N na ku zaani la kpe ka ku lahi mali warning maa, n na ku tiri Salman. O gabiri niriba pam and o mi gabbu maa like di tu ni n neegi o nini ka voog o labisina. I understand ya bro? M bi yɛra ni a di chaŋ Yendi bee ni a di chaŋ Bimbila bee ni a di chaŋ luɣili kam ti niŋ a sinima premiere. N yɛla mi a yaa vooi maa maŋ labisina Tamale ŋɔ domiya Tamale ŋɔ ka a daa create la competition maa. Understand yo? A yi chaŋ tiŋ kam di zam ni ti kam na. A mi a get ni yɛra shɛm. A yi chaŋ tiŋ kam di zam ni ti kam na. So yaa di chaŋ chɛ kaman mini a doli taba because di tu ni waligimsim be ti mini niriba maa sunsuuni. A yi niŋ a sinii maa because di nyɛla competition a mini a bɔri maŋ competition nyɛli. So di chaŋ luɣu shɛli polo ti ŋme later ka n ti naan doli ni maa ti ŋme. N voori a mi labisiri na Tamale ŋɔ ya ti mini a zaa laɣim niŋ li. A yi niŋ week o because ti bɔri ni always ka a be tooni dom yɛn daa tooi la challenge maa ti ti. A yi niŋ week ŋɔ next week ka ti niŋ. Film maa na m-be niriba mind din be niriba hankali puuni. A get ni yɛra shɛm maa. Bɛn lihi a film maa ka na gbubi a story maa ka lihim film maa ka gba gbubi story maa ka niŋ judgement maa. And baŋdim ni kana ti zaniya niŋ venue shɛŋa Pikona Gardens baŋdim ni kana ti ʒini lihi ka baŋ yaa Salmaani ku tooi doli a bɔri ma ka baŋ yaa Salmaani ku tooi doli a bɔri ma. Di zuɣu ti yɛn yɛla yɛtɔɣa shɛli maa chɛli kaman di chɛ ka a zuku tali yi polo pam suɣilo ti balina di chɛ ka a zuku tali yi polo eh zaŋmi a zuku tali maa labisina eh ni bɔri ni lahi pahi yɛtɔɣa shɛli ka a gbaai viɛnyɛliŋga nyɛla kaman any presenter kam Yasmin Tam ŋun daa niŋ a interview ka a zani kaman ka throw la challenge maa lala presenter maa ŋun kam na mi niŋ a interview zaŋ jɛli about Yasmin Tam zaŋ kana hali ni zuŋɔ hali ni ti competition maa ŋun kam zaŋ a ʒili niŋ a interview n lihiri lala presenter maa yɛn lihiri o hankali ka di ŋmanila bɛ hankali bi tum tuma gbaafo ŋun bi yɛrila presenter kam ŋun kam zaŋ a ʒili Yasmin Time maa bee blogger kam ŋun na mini blogger about competition maa polo ka a ti naai sinii maa ka bi chɛ ka competition maa be yiŋɔ ye ka laa bloggers maa be ye be ye polo ka laa DJ nim maa be ka a mali laa n chɛli sɔhiri gindi niŋ laa binyɛra maa zaa chɛli sɔhibu chɛli sɔhibu ti yɛra mi a wum ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa yaa zanimi yiŋɔ ka ti zaa niŋ competition maa before then ka a chaŋ luɣu shɛli polo kam ka ti kana a chaŋ luɣu shɛli polo ka ti kana ka niriba maa lihi nya m mina ŋun lee niŋ good lala kaman gba ŋun film mali yaa gari o film ka m bu bɔri ni n zaŋ yɛltɔɣa ŋmabili n yɛla Salman man a bɔri ma man a bɔri ma naanzu m bee n ŋmaai ʒiri man first film la man first film di kpɛma ka yuma ka n yɛra man first film daŋ na industry maa puuni man niŋla sinii before ka a na be Ankara n bɔri bɔm ma a get ya o so bi ti yɛri sinii nyin ku tooi maɣisi ma n bi kuli na baŋsim o ba ma salo maa fans maa ban zaa be tin yɛri platform ŋɔ zuɣu ba niriba maa ka zukunim nyɛba Abraham Nation fans maa beni ti niŋ sinii di kpɛm yɛn Salmaani ti niŋ pili sinii ka a na ka sinii hankali man niŋ sinii a ni kali a mini ninvuɣu shɛba ban wɛki wɛki maa man niŋ sinii ka a ka filim hankali so yaa a yɛn be yaɣ shɛli polo maa lahi yaɣili maa bɔhimba viɛnyɛliŋga ni a bɔri maa sinii ni bi sinii din lee mali yaa bɔhima a ni ʒi luɣ shɛli polo maa so bɛ yɛn zaŋ ma mina ni niŋ comparison Salima dabiɛm ni gbaaga di zuɣu ni yɛn yɛla Bɔrɔma Nation fans maa zaa tim yo suɣilo yɛlimi yo ni o niŋmi suɣilo ni o che ka ti zaa niŋ ti sinii maa Pikona Gardens ba ni yɛrila fans maa zaa 20 21st next month Naawuni gafara ti niŋ sinii maa di niŋ ready m ma maa di niŋ ready Naawuni gafara Bɔrɔma Nation fans maa zaa ti puhiya pam ka paɣi yɛli ya John maa ni o maami o maŋa Salima o jɛrigiya pun o ka hankali gba.